Mi vedete qui seduto a raccontare la più straordinaria delle storie, la storia di Napoli e San Gennaro. Mannaggia vista, c'aga di pena! È la storia dei napoletani, di cui San Gennaro è fratello, padre, madre, nonno, figlio, protettore. Era il 19 settembre del 305 d.C. Gennaro moriva privato della testa e di un dito. Aveva 33 anni. Addio, cara madre! Deus meum denuso ave tuo progetto, Cresma! E nacque una macchina del fango contro San Gennaro. Per tutta Napoli vennero attaccati manifesti dove San Gennaro stava impegnato in orge, sodomizzato. Napoli cecce, Napoli sassa, Napoli raffa, Napoli pesca, Napoli caffè, Napoli babà, Napoli pigni, Napoli pupà, Napoli sema, Napoli cavo, Napoli ue fra, Napoli cavo, Napoli frate a me, Napoli frate a te, Napoli senza me, Napoli amare a me. Napoli bucioriola, Napoli pallerini, Napoli spitale.